الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı ve muhterem cemaat! Yüce Rabbimiz Allahu Teala insanlarğa doğru yolnı ögretmek içün, hidayetni ögretmek içün aralarından peyğamberler saylağan edi. Ve eñ soñ olaraq da dinimizni tekmillemek niyetinen Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemni peyğamber olaraq, peyğamberlerniñ soñkisi olaraq yolladı. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eñ baştan berli birinci insan, Hazreti Hatice anamızdan başlap, diger bütün yaqınlarını, Qureyş qabilesini ve etrafta olğan kimge irişken olsa episine İslâmnıñ nurunı yaymağa tırıştı, İslâmğa davet etti. Ve bu sırada, elbette ki, oña qarşı turğan, eski dinlerini qorçalamağa istegen, Allahtan ğayrı başqalarğa da qulluq etken müşriklerniñ zulumına oğrağan edi. O qadar büyük zulumlar edi ki, musulmanlarnı öldüre ediler, olarğa eskence ete ediler, olarnı er türlü qıynay ediler ve böyle alğa mülkün olmağan, yani çıdalması mülkün olmağan bir alğa kelgen edi ki, Yüce Rabbimizden Peyğamberimizge ve musulmanlarğa hicret emri keldi. Olarnıñ başqa bir yerge, İslâm içün daa açıq, dinimizni yaşamaq mümkün olğan bir yerge köçmek içün, hicret etmek içün emir ve izin berilgen edi. Ve musulmanlar ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hicretniñ birinci yılında, milâdiy 622 yılında Mekke şeerinden Medine şeerine köçkenler. Yasrib şeerine köçtiler ki, bundan soñra o şeerge Medinatun-Nabi, yani Peyğamberniñ şeeri dep aytıldı ve qısqaca künümizde de Medine dep aytıla. İşte, bundan 16 yıl keçkenden soñ artıq Peyğamberimiz, Peyğamberimiz ömrü boyunca İslâmnı yaymağa tırıştı, elbet, amma bir vaqıt keldi, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu dünyanı terk etti. İşte, tamam bundan 16 yıl soñra, 638 senesi, Musulmanlarnıñ halifesi olaraq, musulmanlarnıñ büyügi olaraq Hazreti Ömer, Allah ondan razı olsun, saylandı. Musulmanlarnıñ büyügi olğan soñ, o, onıñ vaqtında ilk olaraq musulmanlarnıñ öz taqvimi kirsetildi, hicriy taqvim kirsetildi ve onıñ emrinen Medinede taqvim boyunca meclis toplanğanda, Sahabelerden Hazreti Ali teklifinen, işte Peyğamberimiz ve musulmanlarnıñ Mekke şeerinden Medine şeerine köçmeleri, hicret etmeleri taqvimniñ esası olaraq, ilk yılı olaraq qabul etildi ve Muharrem ayı da bu taqvimniñ birinci ayı olaraq qabul etildi. Böylece, esas olaraq Peyğamberimizniñ musulmanlarnıñ hicreti köçmesi alınğanı içün bu taqvimge musulmanlarnıñ hicriy taqvimi dep aytıldı. Böylece, bayağı endi vaqıt keçti, bu yıl artıq hicriy 1442 senesine kirmektemiz, yani 1442 sene keçti o künlerden başlap, Peyğamberimizniñ hicretinden keçti. Ve ilk olaraq belgilengen Muharrem ayına da şu künlerde kirmektemiz, inşallah. Muharrem ayı da dinimizde müim yeri olğan bir aydır. Ve hususan da Muharrem ayında em de Aşır künü degen ya da Aşura künü degen bir kün bar, onıñ da dinimizge köre hususiy bir yeri bardır. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Müslimde keçken bir hadis-i şerifte böyle buyurdı, Bu ayğa, Muharrem ayına qıymet berip böyle sözler aytqan edi, Ramazan orazasından soñra eñ faziletli oraza, Allahnıñ qıymet bergeni ay olğan Muharrem ayında tutulğan Aşır orazasıdır, dep buyurdı. Em özü bu künde oraza tuttı, em de bütün musulmanlarğa bu künde oraza tutmaqnı tevsiye etti. Bu ayda olıp keçken ya da Aşır kününde olıp keçken hayırlı vaqialar aqqında, peyğamberlernen olıp keçken vaqialar aqqında çoq rivayetler bar. Olardan bazıları, meselâ, biz bilemiz ki, Adem aleyhisselâm, birinci insan ve birinci peyğamber, cennetten bu kün yer yüzüne endirilgen edi. Bundan soñra, meselâ, Hazreti Nuh, aleyhisselâm, bu künde tufandan qurtulğan edi. Ve kene de Musa, aleyhisselâm, ve onıñ, onnen beraber kelgen yaudiy halqı Firavun zulumından qurtulğan ediler ve daa çoq-çoq olıp keçken böyle vaqialar oldı Aşır kününde ve Muharrem ayında. Başqa bir taraftan, Aşır kününde Böyle kederli bir vaqia olıp keçti İslâm tarihında. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellemniñ torunlarından Hüseyin, Hazreti Hüseyin, Allah ondan razı olsun, Aşır kününde şehit tüşken edi. Musulmanlar dünyasında, musulmanlar devletinde o vaqıtta olıp keçken siyasiy problemalar, müşküller, vaqialar, buhranlar sebebinden, Böyle al oldı ki, bazı bir insanlar Peyğamberimizniñ qorantasına ve şu cümleden onıñ torunı olğan Hazreti Hüseyinge böyle el uzatqanlar ve, demek, onı ve etraftakilerni, bir çoq insannı qorantasından şehit tüşürgen ediler. Böyle vaqialardan, elbette ki, er bir musulman ders çıqarmaq kerek, ders almaq kerek. Başqa taraftan, Alla ve Peyğamber sevgisi etrafında birleşmek kerekmiz. Sayğılı cemaat-ı müslimin, er birimiz qarşılıqlı sevgi ve sayğığa tayanğan qardaşlıqnı, birlik ve beraberlikni qorçalamaqnen vazifelimiz. Ona köre nasıl kederli bir allar olsa keçmişte, tarihımızda, İslâm tarihında, elbette ondan ibret çıqarıp, birleşmek kerekmiz ve bir-birimizge ürmet etip, bir-birimizge qarşı Yaramay laf ya da yaramay areket etmeden birligimizni, ümmet şuurımıznı qorçalamağa tırışmaq kerekmiz. Ki, Yüce Rabbimiz Ali İmran suresinde 103-nci ayet-i kerimesinde böyle bizge emir ete, er bir musulmanğa emir ete, Ep beraber Allahnıñ ipine, yani Allahnıñ dinine sım-sıq sarılıñız, parçalanıp bölünmeñiz, Allahnıñ sizge olğan nimetini hatırlañız, Allahu Teala sizge diniñizni berdi, İslâm dinini berdi, berdi. Ve açıqlay Yüce Rabbimiz soñundan, Sizler bir-biriñizge duşmanlar ediñiz de, O, yani Yüce Alla, qalpleriñizni birleştirdi. İşte Onıñ bu nimeti sayesinde ağa-qardaş oldıñız. Bir ateş çuqurınıñ tam kenarında ediñiz de, O sizni şu yerden qurtardı. İşte Alla sizge ayetlerini böyle açıqlay ki, belki doğru yolğa irişirsiñiz. Sayğılı cemaat, sayğılı musulmanlar, Yüce Rabbimiz birlik ve beraberligimizni pekitsin ve bizlerni Onıñ yolunda fedakârlıq yapmağa azır olğan qullardan eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizge musulman olaraq yaşamağa ve musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Yaqınlaşqan Hicriy yılbaşını eñ güzel şekilde keçirmek, Dinimizni ögretmek, yaşamaq ve yaşatmaq nasip eylesin. Bir taraftan, ekinci taraftan da tarihtan ibretler alıp, er daim birlik içün çalışqan musulmanlardan olmağa nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi taqvallah. İnna Allaha ve melaiketehu yusallun alen nebi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم.